Tere päevast, head fännisektori vaatajad, kuulajad ja meie poolt ka head uut aastat, kuna see, mida me hetkel siin teeme, linastub välja siis uuel aastal, aga meie jaoks on ikkagi hetkel veel aastal 2025 ja minu vastas paremal käel istumas siis ikkagi Eesti koondise kapten, mehel, kellel on üle koondises siis üle 100 mängu kirjas, mängib igapäevaselt Saksamaa kõrgligas, Karol Mets, tere tulemast, Karol! Tere ja tänan kutsumast! Ja vasakul käel Matis, kellel üle 100 kohtumise peetud, ma arvan, igasugustes pubides, baarides, tere õhtust päevast Matis. Erinevalt Karolist ja mina 100 kohtumist aastas pubides. No suurim hea meel on, et me siin kõik oleme jõudnud. Kuidas sul läheb, Karol? Hästi läheb praegu, ma arvan, et tervis on korras ja see on kõige tähtsam, et jõulud on peetud, saab trennilainile tagasi minna, et selles mõttes kõik on hästi. Et Bundesligas on selline hea ikkagi boonus, et tuleb väike nii-öelda talvepaus sisse. Jah, et selle aastal ta vist on natuke lühem kui tavapäraselt, et tavapäraselt on vist natuke pikem olnud, aga siiski 8-9 päeva, et võtame kõik meeledi vastu nagu. Jaa, aga täna siis jah, meil tuleb teistsugune formaat ka siin, aga siis ma arvan, et äkki alustamegi sellega, et jah, et sul oli see pikem vigastuspaus, me teame väga hästi ja see emotsionaalne tagasitulek, et võtagi äkki siis natukene paari lausega kokku, et nüüd, kui meil on juba detsembrikuu ja siis tegelikult jaanuarikuu, et siis oledki ülejäänud mängudes ju kõik kaasaga teinud, et esimesed tulid nii-öelda pingilt, aga ülejäänud mängud olid ju kõik juba olemas ja väga vajalik lüllimeeskonnale. Jah, et ma esimesed äkki 4 mängu, no ma oleks jõudnud isegi tegelikult täitsa liiga hooaja alguseks ka tagasi, aga ma suutsin treenist tagarei ära tõmmata, et sellega venis see hooaja algus minu jaoks nagu 4 mängu vist ei olnudki koosseisus ja siis järgmised 2-3 ma olin pingil ja siis nagu sujuvalt hakkasime nagu mind sisse mängitama nii-öelda, et minu jaoks läks nagu selles mõttes kõik hästi, et sain oma koha koosseisus tagasi ja selle üle mul on ainult nagu hea meel, et pärast seda pikka vigastust ei jäetud mind nii-öelda kõrvale, et mind oodati nii-öelda tagasi. Ja olgem ausad, tulemused on ka ju ikkagi läinud pärast seda paremaks meeskonnal. Nojah, et ma vaatasin üks päev, kusjuures, millal ma siis mängima hakkasin ja kui palju mänginud üldse olen selle kalendri aasta jooksul, et mina vist hakkasin mängima, kui meil oli 5 kaotust all, et sinna tuli veel 3-4 otsa kahjuks, et kohe nagu momentaalselt seda muutust ikkagi ei toimunud, et läks natuke aega, et niisuguse nagu võib-olla meeskonna jaoks niisugusel nagu raskel perioodil sisenesin, et ei olnud kõige lihtsam nagu mängida, kui võib-olla mängijatel see enesekindlus on all ja tulemusi ei tule ja nii edasi, et selles mõttes nagu meeskonnana see ei olnud kõige lihtsam periood, kus nagu oma esimesi minuteid ja mänge tegema hakata, aga nüüd võitsime jälle karikas ja viimased 3 mängu liigas ka, et me ei ole kaadanud, et see on nagu, võib öelda, et see aasta lõpp, siis viimane kuu-poolteist läks nagu meil hästi, jah. Aga räägi sellest, et kui raske on tagasi tulla nagu selle vigastuse pealt selle tempoga uuesti kohaneda, ütleme mängu intensiivsus on ikkagi teine kui trennis on ja vastutuse pinge ka on, et kuidas sellega kohanemine nagu on, et võtab see nagu kaua aega, mõnikümmend minutit, paar mängu, millal sa nagu mängusojaks saad nagu? See võtab ikka aega, et ma mäletan esimesed treenid, kui ma täielikult meeskonna kaasa tegin, siis ma mõtlesin küll, et ma jään ju igale pool hiljaks, et ma võib-olla treeneri petan ära, aga ma ei saa nagu jätkusuutlikult niimoodi olukordadesse pool meetrit ja meeter hiljaks jääda, et see lihtsalt maksab sulle mängus nagu kätte, et treenis ma võib-olla võisin inimesi ära petta ja näidata, et kõik on hästi ja on tagasi ja et ei olegi nagu vigastatud olnud, aga ennast ma nagu ikkagi ära ei saanud, sa ei peta ennast ära, et selles mõttes ma nägin treenis, et ma jään nagu olukordadesse hiljaks, mingisugused detailsed olukorrad, ma ikkagi kaotan mehe ära ja nii edasi, et võib-olla see ei eristu nii hästi välja, aga ma saan sellest ise nagu aru, et see oli hästi raske, et saada see nagu tagasi ja see mõte just tööle, et ma mõtlen nagu mitu käiku ette, mitte ma ei reageeri ainult kogu aeg, et alguses oli just seda reageerimist nagu hästi palju, et reageerid ja siis sa oled kogu nagu niisuguse tagaja rollis, et sa ei enneta midagi, et eks ta ikka oli keeruline, aga ütleme siuke kuu aega ja juba oli asi parem. Aga kas sa seda tundsid ka, et kui sa nüüd nagu uuesti alustasid nagu mängimist põhikoosseisus, et võib-olla vastas ikka nagu otsisid nagu sinu peale rohkem seda nii-öelda kohta, kus teha, et mees tuli vigastust tagasi, võib-olla pole täitsa nagu 100% terav, et äkki tema pealt tuleb, et kas otsitakse ja kas sa tundsid, et sinu vastu otsiti? Ma ei oska öelda, kas on otsitud, ma ütlen, et iga mäng me üldiselt ikkagi mängime
mingisuguse surve all, et kas nad just otsivad ühte kohta või nad otsivad terviklikult seda nõrkust meeskonnal, kust läbi tulevad, seda ma ei oska nagu öelda, et ma ei ole tunnetanud, et just läbi näiteks minu poolt siis vasaku ääre nagu ainult mängitakse või midagi sellist, et pigem see on niisugune üldiselt otsitakse seda nõrka kohta. ma tooksingi äkki siis välja, mängu, mida ma ise ka kommenteerisin, oli, kui te mängisite Müncheni Bayerni vastu, et minu meelest te saite võistkondlikult palju paremini hakkama kui Heina, Brevini, Werder, et te olite tegelikult ju väga lähedal, et sealt ka see punkt kätte saada Alliansilt, aga ja ei, mulle küll ei tundunud, et sa kuskil seal oleksid meeter või poolteist hiljaks jäänud, et tegelikult oli kõik ju lõpuni välja ikkagi väga pingeline. Jah, et see oli selles mõttes jah, et mäng algas ju meie jaoks ideaalselt, et kohe esimesel minutil või seal esimestel minutitel lõime ära ja siis suutsime, poole lõpus siuke, ma ei tea, kung-fu sööt ja löödi meil 1-1, et kõik need asjad, aga muidu mänguliselt jah, et me teadsime, et meil seal nagu palliga väga palju variante ei teki ja momente ei teki, et arvestades, kuidas Bayern oli enne mänginud, siis oli see küllaltki nagu selline ülisuur väljakutse meile enne mängu ka, aga see ongi teistmoodi jälle, see on nagu siuke pingevaba, et sa saadki minna, see on nagu highlight mäng nagu, et sa saadki minna pingevabalt peale ja mängida, et vähe ei puudu jah lõpuks, aga see ongi et detailid, et kui sa ikkagi nii palju lõpuks kaitsed, siis see tõenäosus järjest läheb nagu ainult suuremaks, et me olime väga lähedal, aga samas ikkagi ka päris kaugel lõpuks. jah, see võtab, ma arvan, selle Saksa liiga Bayerni vastu päris hästi kokku. Üldse vaata, et kõik klubid on nagu, olime mingi aeg lähedal, aga lõpuks Bayern ikka võiks oma, et kuidagi see Saksamaal niimoodi läheb. Jah, ma ütlen, see surve lihtsalt kasvab ühel hetkel nii suureks, et palle tuleb kasti minuti jooksul mitu tükki, et lihtsalt see tõenäosus ühel hetkel, et kui sealt üle elad, siis see on nagu, see näitab meeskonna tugevust ja mingil määral ka õnne, aga see on küllaltki keeruline jah, et no õnn on väga hea sõna sellele esimesele väravale Bayerni omale, et see, kui palju neil tegelikult õnne oli, et see kätte saadi, aga räägige oma nii-öelda kogemusest selle Alliansil, et ma tean, et ei ole palju eestlasi, kes on Allianz Arenal mänginud ja oli see sinul ju ka esimene kord Allianzil nüüd mängida? Jah, et eelmine kord ma olin kahjuks väljas, aga seekord esimene kord ja mis ma oskan öelda selles mõttes, et ma olen elu jooksul mänginud suurtel staadionitel mitu korda, et see ei ole nagu minu jaoks uus kogemus, kindlasti see oli minu jaoks nagu väikse unistuse täitumine, et kunagi väiksena ma olin kõva Bayerni fänn ja vaatasin, kuidas Arjen Robben ja Frank Ribéry driblavad ja väravaid löövad, et mulle väga meeldis nende mänge nüüd ise seal mitu aastat hiljem mängida, on ikkagi nagu selles mõttes väikse unistuse täitumine ja lihtsalt seda jääb harjutama see tulemus, et võib-olla ongi karjääri jooksul, sa saadki seal võib-olla ühe korra mängida ja see võetakse sult nagu see hea tunne võetakse sult 90+4 käest ära, et selles mõttes eks ma olen sellest pahast tundest üle saanud, aga kui ma seda meenutan, siis nagu ma ütlesin, võib-olla ongi 1-2 korda karjääris mängid seal, et sealt tahaks nagu midagi kätte ka saada. aga pigem on positiivsed mälestused sellest mängust või negatiivsed? No ma arvan lõpuks ikkagi positiivsed, et me ju mängisime väga väärilise mängu nende vastu ja nad pidid panema kõik ja rohkemgi veel mängu, et meilt võit ära võtta meie vastu, et selles mõttes ma arvan, et langesime siis väärikalt. Jah, aga Bayernist me jõuame veel varsti rääkida, aga nagu öeldud sai siin alguses, siis täna on meil vähe teistsugune formaat, et me võtame kõik meeskonnad siin lahti järjepanu, kes meil siis on Saksamaa kõrgliigas, et kui me siit alustamegi meeskond, kes on hetkel viimasel kohal, Mainz, kellega te just mängisite ja mängisite 0-0 viiki, et kas see oli teie jaoks 6 punkti mäng? See oli 6 punkti mäng ja selle mängu kõige suurem eesmärk, muidugi me tahtsime seda mängu võita, et meil seal mingid üksikud variandid tekkisid, aga selle mängu suurem eesmärk meie jaoks oli mitte seda mängu kaotada, et jätta Mainz meie selja taha ja minna talvepausil nii-öelda 2 meeskonnast eespool vähemalt, et sellega me saime hakkama. Ja miinimum eesmärgi täitsid, aga oli teil ja kas sulle ka eraldi mingid instruktaasid antud selleks mänguks, et Mainzil otseselt sellist suurt väravalööjat ei ole, nende suurt väravakütti, aga kas sa said mingi teistsuguse instruktaasi treenerilt? Ei, otseselt mingid personaalseid juhiseid ma ei saanud, et ma saan alati iga mäng, nagu ma saan vastaste siis ründajate ja mängijate kohta mingi info niikuinii kätte, et sealt ma vaatan nad üle, aga kuna plats oli, ma mäletan ka selles mängus väga raske, et siis me meeskonnana ka võtsime vastu otsuse, et me ise nagu endale midagi ei ehita, et me hakkame mingeid riskantseid sööte leidma seal
noh, see plats põrkas, mängisid neljapäeval konverentsiliigat seal ja nii edasi, et seal oligi väga raske nagu neil samamoodi väga raske meie siis madala ploki vastu midagi teha, et plats paratamatult pani nagu. aga kas sa võid kirjeldada seda nii-öelda siis nii-öelda seda memo, mis sa siit saad vastaste ründemängijate kohta, et mis seal kirjas on, mis jalaga ta teeb, mis liikumisi ta teeb või milline see tavaliselt see memopakk on, võid sa kirjeldada või on see siuke? No seal on, ma ütlen, seal on kõik tema, nagu mul on ühe mängija kohta 10 erinevat siis valdkonda, kuidas ta kaitses töötab, millised on tema liini taha jooksud, milline on tema kastis käitumise harjumused, et mõne mängi kohta sa võid vaadata rahulikult 20 minutit videot, et seal on nagu, kuidas ta tsenderdusi ründab, kõik detailid nagu, et kui meie ründame, kus on tema positsioon, kus ta ennast mugavalt tunneb, et alustades kontrollrünnakut ja nii edasi, et sa näed kõik asjad nagu sealt ära, mis on vaja näha. Ja kes selle paneb siis kokku teie nii-öelda siis scout, analüüst või analüütik või AI või? Ei, see on vist see videoanalüütik paneb kokku iga mängija kohta, vastaste mängija kohta siis. Isegi väravai kohta saad vaadata, et vastaste väravai kohta, et näiteks kui ta tsenderdusi püüab või kui ta maast mängu avab, et kas ta teeb seda kiiresti, aeglaselt, kuhu ta lööb seda, kui kaugel ta lööb seda palli ja kõik siuksed asjad, et sa saad nagu ära võtta võib-olla tema mingisuguse tugevuse, et sa tead, kui väravat püüab, tahab kiiresti alustada, et sinu jaoks on see kohe nagu alarm, et ma juba tagant näen, et okei, väravat hakkab palli püüdma, ma juba teen 5 meetrit allapoole, siis ma tean, et tal on nagu ülivõimas mingi löök või asi, et kõik need asjad sa näed ära. Mulle tundub, et Football Manageril on veel palju areneda siis ikkagi, et no jah aga jah, Mainzist lihtsalt nii palju, et rahvale teadmiseks, Mainz on ikkagi selline klubi, kus ju Jürgen Klopp oli 7 aastat treener, kus sai see nii-öelda 7-aastane tsükli alguses 7 aastat Mainzis, 7 aastat Dortmundis, kus ta hiljem Liverpooli läks. Ja ka Toomas Tuchel oli Mainzi treener, et kõvad treenerid on Saksamaal ja Mainzis olnud. Aga nüüd võib-olla viimaste aastate Bundesliga võib-olla kõige siuksem tuhkatriinum lugu. Jah, Heidenheim siis, keda te võitsite ju 2-1 ja ma, kui õigesti mäletan ka, siis viimaste minutitel sa tegid ka ühe tähtsa blokeeringu seal mängus, et te vist saite isegi punase kaardi, olite vähemuses seal, et aga hambad ristis, no mis oli ka 6 punkti mäng ju. Jah, see oli meie jaoks, ma ütlen võib-olla tähtsam mäng isegi kui Mainz või noh, kumb, eks ole, aga noh, see oli kindlasti vaja võita see mäng meil ükskõik kuidas, et me teadsime kõik, mis selle mängu kaal on, kui me tahame liigas püsima jääda ja püsima jäämise võitmisel nagu pingutada, et väga raske mäng oli. Poolaja lõpus täpselt punane kaart, õnneks me saime poolal minna eduseisus, aga treener ütles ka poolal, et unustage nüüd see taktika kõik ära, nüüd on vaja 45 minutit panna nagu kaitses kõvasti, et vastased tõid kohe poolel 2 ründajat ka veel sisse, et nad nagu selles mõttes tegid nagu mängu enda jaoks väga lihtsaks, et nad teadsid, et võib-olla nad meid lühikeste söötudega ja mingi kombinatsioonidega üle ei mängi, et hakkasid väga palju tsenderdusi kasti tooma ja väga palju jõude ka sinna, et selles mõttes oli tõesti väga raske päev, väga raske teine poolega. Ja väga võitluslik mäng, et nii palju kui ma jälgisin, et tõesti, et aga lõppude lõpuks ma ütleks, et teenitud need 3 punkti tabelisse juurde saite ja mis oli ju väga-väga vajalik, et sa tõid välja ka, et viimasest 3 mängust te saite siis ju 5 punkti. Jah, et see, ma mäletan, et me suutsime isegi 10 veel seal 2-0 juhtima minna, et ma ei tea, kas me 1-0 ei oleks suutnud lõpuni ära hoida, et lõpuks neil oli 5 ründajat sees, et selles mõttes 5-5-ni. Vana aja 60-ndate Briti jalgpalli. Jah, et selles mõttes neid samamoodi tsenderdusi väga palju kasti ja väga füüsiline meeskond, et õnneks teine värav aitas nagu väga palju kaasa. Aga lähme siis järgmise juurde, see on FC Augsburg, kus mänginud ka ju Ragnar Klavan ja see on hetkel meeskond, kes on teist 2 punktiga eespool. Olete te Augsburgi mänginud seal alla? Ja, kui ma õigesti mäletan, siis me kodus võitsime, see oli üks nendest mängudest, kus ma veel ei olnud nagu koosseisus. Aga ma vaatasin seda mängu, see oli hea mäng meie poolt, see oli see periood hooaja alguses, kus meil kõik nagu hästi õnnestus ja nende vastu samamoodi, et neil väga palju ideid meie vastu ei olnud ja kuigi nad läksid küll 1-0 juhtima, siis ma arvan, et väga teenitult võitsime selle mängu. Ja Augsburg on ka meeskond ju, kui Klaavani veel mängis, seal oli seal ju esimesel hooajal nad ju mängisid ka, et püsima jääda, siis teine hooaeg nad olid tabeli keskmik ja siis juba 3. hooaeg jõudsid eurosarja, et kas St. Paulil on enam-vähem samad plaanid? No loodame, ma arvan, meie esimene eesmärk on püsima jääda ja kõik see, mis tuleb sellest üles on boonus, aga mäletan, et sellest räägiti isegi, et kui väheste punktidega on meeskonnad läinud talvepausile seoses selle Mainziga, et neil on nüüd päris vähe punkte, et 8, et minu arust Augsburg läks 9-ga
ja nad kindlustasid, ma ei tea, kas Ragnar oli sel hooajal või ei olnud veel, minu arust ta oli sel hooajal ja nad kindlustasid oma liigasse püsima jäämise siis viimase mängu viimastel minutitel, kui ma ei eksi, et see võib emotsionaalne purakas ikka olla. see võib olla hea purakas ja sealt üles ju läks ju kõik ainult paremaks. ja et Inglismaal hetkel ju Wolves on näiteks 2 punkti peal, et ma ei tea, kui palju sa jälgid näiteks Premier League'i? No nii ja naa, et jälgin, et ma nüüd siuke pigem pühapäeva jälgija, et aga 2 punkti pealt välja tulla. No ei suuda, ei usu. Aga minu arust seal 2007-2008 millalgi seal Sunderland lõpetas Premier League'i kas 7 või 11 punktiga. Nagu terve hooaja või? jah, okay. See on ikka nagu, ma võin eksida, las need Sunderlandi fännid parandavad üle, aga see on päris nutune, et ma ei kujuta ette jah, seal teha aasta otsa tööd sellises keskkonnas, kus sul on punkte väga palju pole, siis on päris... Mille nimel sa võitled, Wolves praegu 2 punktiga, teie Augsburg, Haidenen, Mainzil on ka võimalus ikkagi tegelikult. Muidugi on, jah. Et 2 punkti peal juba, siis hakkad mõtlema, et mis ma siin pool aastat teinud olen. Ja Wolves peaks lõpetama 2 punkti peal, siis oleks ikka päris pahandus. Korralik antirekord, aga järgmisena tuleb siis Wolfsburg, ka ikkagi ju väga kõva ajalooga meeskond Saksamaal, kes näinud ka päris palju asju, aga hetkel ka ikkagi pigem allpool. Jah, ma ütleks, et Wolfsburgist, kui ma ei eksi, isegi üks suurima siis eelarvega meeskondi Saksamaa Bundesliigas, aga hetkel neil hästi ei lähe, et meiega tulebki nüüd neil pärast pausi kohe peaks olema teine mäng, esimene Leipzig, teine Wolfsburg, et saame näha, samamoodi meie jaoks väga oluline mäng, et kõik, kes seal meie ümber on, et nende vastu, need on nagu meie siis nii-öelda kategoorias meeskonnad, kelle vastu me peame ikkagi punktide peale mängima. Ja et oligi Leipzigist, Wolfsburgist, Dortmund, et päris kõrbedad esimesed 3 mängu kohe pärast siin talvepausi. Jah, no ma ütlen, kodus on ausalt ükskõik mis võimalik, nagu kodus tõesti imesid juhtub, suuri tulemusi on saavutatud, aga võõrsil on raske nagu selles mõttes suurte vastu eriti, et kodus on kõik võimalik. Aga kas see on just Saksamaal niimoodi või kui sa oled ka mujal mänginud Šveitsi liigas ja nii edasi ja Rootsis, et kas Saksamaal see kodukinnus on ikkagi palju-palju suurem asi? No ma ütleks küll jah, just, et need staadionid on suuremad ja see fännibaas on nii palju suurem ja see hakkab siin nagu esimeses minutis kohe rõhuma ja samamoodi nad ju hakkavad oma mängijatelt midagi nagu ka soovima ja tahtma, et annavad sellest elavalt märku ja et võõrsil on tõesti, kõik on selles mõttes spordis üldiselt kõik on võimalik, aga võõrsil on nagu selgelt raskem. Nii et Wolfsburgi vastu ootame 3 punkti, jah? Loodame, anname parima. Järgmisena siis tuleb Bremeni Werderi suur rivaal Hamburger, kes siin on natukene ka ikkagi pigem tagapool, aga ka ikkagi ju väga ajalooline meeskond Saksamaal. Tõeline Bremeni suur rivaal, teie linnarivaal, on ju? Meie linnarivaal, jah, nad on ikkagi võitnud üks 3 Saksa klubis, kes on ju Euroopas tiitli võitnud. Kui ma eksi, on ju. Dortmund, Bayern ja nemad on võitnud. Võimalik, jah. Seal millalgi kas 80... ja Felix Magatle minu mõelest värava. Too hetk, aga kes on see jalgpallitreener, vaata ka Saksamaal. Aga suur linnarivaal, et need tervimängud on kindlasti teil väga võimsad. Jaa, need on ägedad selles mõttes nii mängijana kui vaatajale ka samamoodi, et need on ikkagi vihased andmised selles mõttes, et kui me mängisime nüüd nende staadionil seal, siis nad ei olnud veel, ma ütleks, nad ei olnud veel Bundesliigaga kohanenud, et see oli üks esimesi mänge ja paratamatult, kui sa teises Bundesliigast tuled, siis sul läheb ikkagi aega seal 4-5 mängu, kuna sa saad sinna nagu rütmi sisse ja saad aru täpselt, mis need nõudmised on, et nemad sel hetkel ei olnud veel Bundesliigaks valmis ja meie nagu karistasime selle kohe ära, et ma ütleks, et see mäng võõrsil nende vastu neil ei olnudki varianti. Kas see oligi teie hooaja esimene võit? See oli hooaja teine mäng, esimene võit, jah. Et seal, ma ütlekski ausalt, neil ei olnudki varianti, et aga mis mind üllatas selle mängu oli see, et ma ei olnud samamoodi veel koosseisus, aga ma olin siis tribüünil ja vaatasin, et fännid ei olnud nagu, ma arvasin, et seda tulevärki ja kõike on veel rohkem, aga mulle tundus, et fännid tähistasid seda, et nad said oma esimest kodumängu Bundesliigas mängida, et olenemata siis skoorist, et tavalisel juhul ikkagi pigem see kui mäng ei õnnestu neil meie vastu veel eriti, et siis pigem sealt tuleb igast vile ja muid asju sealt sajab alla, et ja võrreldes St. Pauliga on nad ikkagi ju nii-öelda see linna nii-öelda suurem, uhkem, rikkam klubi, et te olete siin nii-öelda väiksem vend linnas. Ma ei mõtle fännluse poolest, aga ma mõtlen nii-öelda klubi suuruse, klubi ajaloo ja ikkagi ka finantside mõttes olnud, et tõsi, nad on nii kaua olnud Bundesliga 2, et päris huvitav on oleks vaadata lahti, et kuidas nende klubi nii-öelda
üldist võimekust nagu ka finantsiliselt on mõjutanud, sest noh, finantsid ka ju määravad klubi tegevuses päris palju, mis mängijad sa tood, keda sa suudad hoida, et St. Pauli on ju teada-tuntud Bundesligas selle poolest, et ega noh, ta sinna kröösuste tabelis just nagu kõrgesse kohta ei lähe, on ju, et jah, eks nad on meie linnas, nagu öeldakse, siuke ütlus on jah, et St. Pauli on siis St. Pauli ja HSV on siis Hamburg nagu, et nad peavad meid oma väikseks nii-öelda siis vennaks või midagi sellist, aga viimased aastad oleme me neist olnud edukamad, et loodame, et ka sel aastal suudame neist kõrgemale lõpetada, et see oleks siuke korralik reaalsuskontroll neile ka. jah, eks ma arvan ka see on see, et umbes, et mis oleks nagu St. Pauli nii-öelda fännile nagu siuke magusam, kas see, et viimase mänguga kindlustada nagu enda püsima jäämine, vaata, või siis viimase mänguga kindlustada nagu Hamburgi väljalangemine, vaata. 2-1 oleks eriti hea. ja vaata, see on see noh, Roomal ja Rooma Laasial on Itaalias alati see teema nagu vaata, et vist see oli vist sajandi vahetuse paiku, et umbes, et Rooma tiitli või Laasi, ühesõnaga ühe tiitli rikkus see ära, kui teine nii-öelda langeb välja. Ja siis oligi niimoodi, et fännid ütlesid, me pigem langeme välja, kui laseme neil tiitli võita, pigem nagu anname oma mängu ära, langeme välja. Et need fännide vahelised, need on ka väga siuksed huvitavad. jah, ma ütlengi, et meil ka samamoodi, et ikka enne mängu, kui nad seal tulevad meie linnaossa või meie nende linnaossa läheme, et siis ikkagi siuksed, ma ei olegi siukseid Soomu politseiautosid varem näinud, et selles mõttes, et tähelepanu on ikkagi kõrgendatud ja eks nad ka üksteist ikkagi pigem ei salli. Sellised sõjapolitseid on jah tänavatel väljas. No, ma ei tea, kas nad sõjapolitseid on, aga nad on siuksed nagu märulipolitsei, midagi sellist, jah. Päris jah, et seal Saksamaal ka ju ma just vaatasin, et kas nüüd paar kuud tagasi äkki oli see, et kas fännikultuuride vastu tahetakse ikkagi mingid reeglid veel rohkem paika panna. Siis vahepeal ju seal Saksamaa mingi kindel mänguvoorus seal tehti ju protest ka, kus esimesed 10 minutit, 11 minutit olid fännid täiesti vait ja siis alles 12 minutist hakati siis nagu häält tegema, et minu meelest ühes teemängus oli samamoodi, et kus St. Pauli fännid nagu olid haudvaiksed ja siis kindel minut tuli ja siis hakati lauluga pihta, et see on nagu õige protest minu meelest siis, kuidas käib. Jah, et üks aasta oli veel mingisugune protest, et siis nad viskasid tennispalle nagu väljakule. Et visatigi mingi kindel minut või mingi aeg, nad leppisid kokku ja visati nagu nad protestisid millegi vastu, siis jalgpalliliidu vastu ja visati tennispalle väljakule. Siis kiiresti inimesed käisid korjasid tennispalli kokku ja siis tuli teine laine mingi hetk hiljem, et mängud läksid nagu päris palju pikemaks tänu sellele, et aga minu arust seda protestis vaata selle vastu, et Saksamaal taheti ära kaotada see nõue, et fännid peavad klubi omanikud olema, vaata enamik klubid on 51% fännid omad, on mingid erinevused nagu noh, Wolfsburg ja Leipzig ja Hoffenheim, aga selles suhtes ja Leverkusen, aga et see nõue nagu ära kaotada, et nii-öelda kapitali kaasata, et sul tulebki mingi Saudi investor, ütleb, ma ostan nüüd 60% klubist ära ja nii on nagu vaata, aga siis fännid selle vastu protestisid. Ja see vist jäi ikkagi vanaviisi nagu jäi vanaviisi sellepärast, et fännide jõud õnneks Saksamaal midagi maksab. See oli sarnaselt nagu ju see tennispallidega oli nagu heinal ju Hispaanias, et Valladoliidi toonane president Ronaldo käis siis mängu ajal tennist just mängimas ja siis Valladoliidi fännid läksid ka teisel poolel, läksid tennist mängima, panid sotsiaalmeedias üles, et kui klubi president juba ei taha meid, siis mida enam teha? Ronaldo võib teha, mis ta tahab, sest on ainult üks Ronaldo ja see on R9. Kuule, rahu. Nii. Borussia Mönchengladbach, ka ikkagi ju tugev Saksa meeskond, kes ka ikkagi hetkel tabelis pigem ei ole ju seal, kus nad ikkagi on harjunud olema. Tean, et teil on ka see suur Bosnia ründaja Tabakovic, kes ka ikkagi seal väravüttide tabelis ikkagi suuri numbrid tegemas, aga pigem ka ikkagi ebastabiilsed viimasel olnud. No neil oli pigem hooaja algus oli raske, et see, kui meil tuli see hooaja mingis esimeses hooaja poole keskel tuli meil see mõõn, siis neil oli alguses nagu väga suur mõõn ja nad olid päris pikalt täitsa viimased, et meie vastu see võit, kui me kodus neile äkki 0-4 kaotasime, siis meie tegime oma St. Pauli, mina tegin oma St. Pauli ajaloo siis meeskonnana. Tegime siis kõige kohutavama mängu, siis nemad tegid oma hooaja parima mängu meie vastu ja sealt neil see siis said nad öelda laine harjale, et nüüd nad on ilusti tõusnud ja see on tegelikult kvaliteetne meeskond, lihtsalt see ongi see näide, et kui hakkab halvasti minema ja kui sa ei saa pidama, et siis see võibki nagu väga halvasti lõppeda ka, et nemad vahetasid treenerit ja said uuesti nagu selle asja paika, et praegu neil läheb pigem nagu hästi arvestada soo algust. Et nojah, et see loebki vist nii palju, et pisidetailides kinni, et see õnnestumised, et sul võib jah, et minna ju 5-6 mängu järjest kaotada, aga sa võtad ühe suure võidu ja kohe võibki kõik asjad muutuda, et jah, et
Gladbachi pigem ise ennustaks ka, et nad võiks ikkagi veel kõrgemal olla. ma arvan küll jah, et ikkagi hea meeskond ja head mängijad, et nüüd nad on saanud oma asjad ka nagu korda, et ma arvan, niisugune ohtlik meeskond iga meeskonna vastu, et raske meeskond, kelle vastu mängida. Järgmisena tuleb meil Köln, kus me veel paraku pole küll Patrick Kristelit on esindusmeeskonnast näinud, aga Köln ka ikkagi on väga hästi ju mänginud. Kölnis ma tean, et on üks noor sakslane, panin veel nime kirja, Said El Mala, kes on, kui on 15 mängu olnud Bundesligas praegu vist enamjaolt, siis tema on alustanud vaid 5 ja löönud 6 ära, tulnud 2 ära söötu ja räägitakse, et tema võiks olla uus Saksamaa nii-öelda superstar, kes võiks ka väga kaugele jõuda, et välja arvata siis need Müncheni Bayerni noored superstarid seal. Aga kui ta niisugune superstar on, miks ta nii vähe mänginud on siis? Ma ei tea, ongi hetkel super saab. Pole lepingut allkirjastanud, siis ei lasta mängu. Väga võimalik. Jah, viimane Wonderkid Kölnis, kes maailma vallutas või Bundesligat ja Saksamaad oli ju Lukas Podolski, kes viimati mängis vist Corning Sabres Poola liigas. Aga jah, kuidas sina, Karol, Kölni vaatad? No me mängisime nende vastu just nende väljakul, väga raske mäng oli, et me selgelt ikkagi nemad domineerisid ja kontrollisid mängu, et neil on head mängijad, hea treener ja see stiil tundub, et sobib ka mängijatel nagu hästi, et väga raske mäng oli, et see, et me lõpus saime viigi kätte, on ikkagi väikest viisi nagu rööv, et nad ikkagi kontrollisid mängu, oleks pidanud lööma teise ka. Aga kui ma küsingi niimoodi, et kui me oleme hetkel Kölni koha peal, kes on järgmine eestlane, kes mängib Saksamaa kõrgligas? Kas see on meie talent Patrick Kristel või on üldse keegi teine? Väga raske öelda, et ma ütlen, et saada sinna, kui raske on saada sinna nagu keskkonda sisse ja reaalselt mängida ja reaalselt, et treener sind usaldaks ja nii edasi, see on ikkagi ülikeeruline, et niimoodi kohe ja lihtsasti ei juhtu mitte midagi, et Patrick on selle asja lähedal, nii et kõige, ma arvan, realistlikum hetkel olekski öelda Patrick Kristel. Loodame. Mina oleks pakkunud Mattias Käiti, ka väga reaalne. Aga järgmine siis Bremeni Werder ja Karol, oskad sa öelda, kes on siit pildilt puudu? Ei, no ma ei näe, see pilt on siis tehtud enne, ma arvan, kui ta liitus. Jah, enne hooaja algust, et Hein ju augusti keskel alles liitus ja Heinal siis hetkel 2 mängu, mäng teie vastu ja mäng Müncheni Bayerni vastu, et Bremeni Verdis hetkel on selline keeruline seis, et Mio Backhaus on seal ikkagi, olgem ausalt, number 1 ja Karla paraku ei ole siis peatreener Horst Steffeni meeles siis see, kes peaks iga mäng mängima. Jah, nii on, et selles mõttes, et praegu tundub jah, et teine poiss mängib ja väravahte nii kergesti ei muudeta ka ja nii palju, ma ei ole nüüd Werderi mänge nii palju näinud, aga kuuldavasti siis sellel poisil läheb nagu hästi ka, et siis ongi nagu raske ja meeskonnal ka on okei seis, et siis ongi reaalselt nagu raske seda kuidagi murda, aga loodame, et see tal õnnestub ja ühel hetkel on Karl seal väravas esinumber. Ja ajalooline sündmus ka ikkagi väga vähe puudu, et kui St. Pauli ja Bremeni Werder omal mängisid, on ju, et Hein oli küll väljakul, aga siis kui kaugel sa umbes nägid, et sa oleksid veel väljakutelt nagu eemal tol hetkel, et kui lähedal oli sinu jaoks see, et sa oleks tolles mängus väljakule tulnud? Ma tegin sooja sel hetkel, et tegin sooja ja ootasin oma võimalust, aga kuna nemad juhtisid, siis oli vaja teha ründamaid vahetusi, mitte kaitsemaid vahetusi, et ma arvan, et see stsenaarium oleks pidanud olema teistpidi, siis oleks minu võimalus ka tulnud, aga nad juhtisid ja siis piirdus ainult sooja tegemisega, et sain siis küljejoone tagant seda mängu vaadata. Ja nagu sa ütlesid, siis Bremeni Werder selle mängu võitis, Heinalt ka 0 mäng veel, et aga kusjuures mina vaata, kui me hooaja alguses fännisektoris siis ennustasime, kuidas läheb seal erinevatel klubidel, siis mina ennustasin Werderile palju halvemat minekut, et mind on Bremen üllatanud see hooaeg. Et see treener tuli neil ka ju teisest Bundesligast, minu meelest mängis natuke sükest eelneva klubiga nagu väga ründavat stiili, mida ma nagu ei näinud, et Werderi meeskonnal oleks nii-öelda nagu võimekus kiirelt sellega kohaneda, et ma arvasin, et nad on tegelikult palju madalamal kohal tabelis, umbes seal, kus teie olete praegu. Neil oli ka alguses tegelikult kohanemise raskused, et võib-olla oligi uue treeneri esimesed mängud nii edasi, et neil ei läinud ka hästi, et nad pigem said kuskil keskel alles oma asjad nagu täitsa tööle, et algus pigem oli neil ka keeruline. Ja ütleme see Backhaus samamoodi, et isegi kui nad on kaotanud, siis pidevalt saab ta kõige kõrgemaid reitinguid, et
ma arvan, et selles suhtes, et erinevalt kõikidest teistest Eesti heinafännidest, mina täitsa usun, et on täitsa reaalne võimalus, et Backhaus tehakse lihtsalt talvel rahaks. Sellepärast, et Bremen tegi suvela tossid Juventusesse lääreründe endale, väga kallit, ja ütleme, nende rahaline seis ei ole ka kõige parem. Et kõige selle najal ma arvan, et Backhaus on neil üks kõige nii-öelda suuremaid müügiartikleid ja kui sul on ikkagi heinasugune väravaht kõrval, kes on tõsi, praegu 2 mängu mänginud, aga eelmise hooaja polnud La Ligas algkoosseisus, kes on oma koondise esiväravaht pidevalt mängib, et siis ma arvan, et heina mänguvõimalused ei pruugi olla üldse nii kaugel, kui meie siin arvame. No nende 2 mänguga ka ju tegelikult näitas ära, et tal see võimekuse tase sellel tasemel mängida on nagu ilmselgelt olemas, lihtsalt see ongi nüüd ajastuse küsimus, et praegu ta lihtsalt ei pääse löögile, aga selle 2 mänguga ta suutis nagu mingi jälje kindlasti treeneri mällu ja väravahti treeneri mällu nagu jätta, et tulles nende reitingute juurde, siis ma arvan, et ma nendesse reitingute järgi nagu selle väravahi headust või kvalitoon ei hindaks ja et ma olen ise mänginud kohutavaid mänge ja siis vaatan, et reiting on päris kõrge ja siis olen mänginud nagu väga häid mänge ja siis vaatan, mis asja, et kuidas see nii nagu balansist väljas on, et selle järgi ma nagu tema kvaliteeti pigem nagu ei hindaks, jah. Ja, et eks jaanuarikuu tuleb jah, huvitav kuu kahtlemata. Aga järgmine meeskond on meil siis Freiburg, jah, ja Freiburg siis on Bremenist veidikene eespool ja Freiburg on ka viimased hooajad ikkagi ka pigem stabiilne olnud selle tabeli keskmik, et ja isegi võib-olla siib sinna kõrgemale, et on neil see itaallane ründes Grifo ja ikkagi ka väga sats. Ja kindlasti, et väga, neil on ka kindel stiil, treener on olnud juba vist treener on ka, kui ma õigesti tean, siis oma süsteemist nagu tulnud või seal mänginud, et on nagu tuttav nägu kõigile ja tema teab, mida klubi temalt ootab nagu ja mis stiili seal mängitakse, et on väga hästi sinna sobinud ja Freiburg, kui ma ei eksi, siis eelmine aasta, kas nad ei mängi Euroopa liigas praegu või? Peaks mängima küll, jah. Peaks jah, nad on nagu siuke hea meeskond ja nagu nende vastu kõik meeskonnad võivad võita, võivad samamoodi kaotada, et väga raske on ennustada, kui sa mängid Freiburgi vastu, väga raske on nagu öelda, et jah, ma kindlasti võidan seal või teistpidi või jah, ma kindlasti kaotan seal, et see on niisugune nagu, ma ütlen, ebameeldiv, väga kõik mängud nende vastu meeskonnadega on 50-50. Stabiilselt ebameeldiv sats. Jah, väga, et kodus eriti, et väga raske on seal nende kodus nagu isegi suurtel, et hea meeskond. Ja, et siuke jah, pinnuks silmis kõigile ikkagi. Jah, ja pigem siuke väga hea kvaliteediga meeskond ja mängijad ka nagu, et. Minu meelest ongi see, mis teeb Bundesliga nii atraktiivseks ja samal ajal ka nagu nii põnevaks nii-öelda need mängulises mõttes on vaata kõik need, mina sätin, et sul Bayern on selgelt number 1, siis tulevad need Dortmund, mis on selgelt seal nagu teine ja siis tulevad võib-olla need ajaloolisemad suuremad klubid, sul on Hamburgid, Leverkusenid, suured linnad, Köln, Frankfurt, Freiburg, mis ei ole Saksamaa mõistes mingi hiiglaslik koht, või enam Heidenheim, nagu vaata. Aga tulevad sellised satsid ja nad tegelikult püsivad juba mitu aastat liigas, eriti räägime Heidenheimist, ja teevad teist elu keeruliseks, et ongi siuke kindel stiil, kindel kogukond, et kui inimene on sealt kandist pärit, siis tegelikult on ka selle klubi fänn, ta käib seal kohal ja see loob mingi siukse sideme, mida vaja nii-öelda järjepidevuse ja edu hoidmiseks, ma arvan, et see on see, mis teeb Bundesliga, ma arvan, sellised satsid. Ja, järgmine siis Berliini Union meeskond, kes ju ka tuli tegelikult mingi hetk Bundesliga 2 ja said kohe ka Champions League'i vist isegi, et ka seal päris head jalgpalli pakkused, et aga Berliini Union, ma ütleks, ta on ka ikkagi sarnane nagu Freiburg, et ta on ka ikkagi meeskond, kellega on ebameeldiv mängida. No nende stiil on nagu Freiburgis selgelt nagu erinev. Jah, vastand tõesti. Jah, et Freiburg tahab nagu mängu enda kätte võtta ja läbi selle domineerida ja nii edasi, et Union Berliin pigem mängib sellist lihtsat jalgpalli, et võib öelda, et siuke sarnane meile, et kaitses on 11 meest alati kohal ja siis kontrolrünnakutega ja standardolukordadega, et nende trump, kui ma ei eksi, peaks olema liigas üks parimaid standardi meeskondi, et meie ka samamoodi suutsime lasta omale pikast audist värava ja siis nad keeravad nii-öelda asjad lukku ja proovisin neile seda väravat tagasi lüüa, et kogenud meeskond, kogenud mängijad ja väga selline tulemusele orienteeritud meeskond, et väga füüsiline samamoodi.
kas see on Saksamaa nii-öelda eripära, et ma olen just vaadanud, et Saksamaal on päris palju neid meeskondi, kes mängivadki 3 kaitseliiniga, 3 keskkaitset siis ja muidu siis 5. kaitseliin, kui kaitsefaasis mängitakse, et mujal Euroopa liigades ma nii palju seda ei pane tähele. Itaalia. Itaalias ka muidugi, aga kui me vaatame Inglismaa, Hispaania, et just Saksamaa mulle jah, pakkunud ka seda, et aga Itaalias ka ikkagi ei ole nii palju minu meelest seda, just Saksamaal. Ma ei tea, miks ta just, ma ei oska nagu sellele isegi vastata, et ma arvan, see on lihtsalt kuidagi treeneri nägemus sobib ja mängijatüübid, kes selle meeskonnas on, et ma arvan, sellest lähtuvalt lihtsalt see süsteem sobib siis vastavalt meeskonnale ja mängijatele, et nii ta paika pandud on üldjuhul. Ja sulle ka ideaalselt sobib? Jaa, ma olen väga rahul selles rollis ja süsteemis, et me oleme seda nüüd ju 3 aastat mänginud juba küll nagu erinevalt veidi, aga ikkagi põhimõtted on samad, et midagi nagu uut ei ole, et selles mõttes on harjumuspärane. Aga Union on selles suhtes St. Paulilega fännibaasi mõttes hästi sarnane, et mõlemad on sellised tugevad vasakpoolsed klubid, et fännibaasid, kui sa neid võrdled, mingil määral on sarnased ja kui Union jõudis Meistrite liigasse, siis nad hakkasid minu meelest oma mänge pidama Berliini seal Olümpiastaadionil ja siis kõik see piletid, vaata, et varasemalt Unionil oli hästi väike staadion ja piletid oli alati nagu suur defitsiit, et kuidas sinna saada. Ja siis hakkasid mängi mujal pidama ja see tekitas siis klubis hästi suure lõhe, et me oleme aastaid käinud, see on meie klubi ja nüüd saab igaüks põhimõtteliselt tulla. Kuidas see ikka nii läheb. Et minu meelest St. Pauli on, Union on kõige sarnasemad klubid Bundesligas minu jaoks. Ja nii mängustiil, nii fännibaas, väga sarnased ühesõnaga. Okay. No seal, suured sõnad. Seal ma ütlen, ma olen mänginud nüüd vist 1 või 2 korda, äkki ühe korras mängisime nüüd kodus nendega, et väga raske koht, kus mängida, et samamoodi neil on siuke väike, kompaktne staadion. Karukoobas selline. Jah, et rahvas seisab 9 minutit püsti, et väga tõesti karukoobas ja et annab kõrvadele tunde. Jah. No nii, Eintrachti Frankfurt meeskond, kes ka Tallinnas käinud ja tegusid teinud siin eurosarjades ja püüavad ka sel hooajal teha minu meelest kõige ebastabiilsem meeskond see hooaeg, et Champions League'is nad alustasid ju 5-1, 1-5, 5-1, et väga huvitav, et ja aga mängumehi neil on ka ikkagi alati küllaga olnud, et aga finantsi vist jagub neil. Jah, kindlasti, et see on ikkagi nagu Saksa suur klubi, et liigutub sinna suure viisiku sisse kindlasti, et kvaliteetne meeskond, väga palju individuaalset kvaliteeti, et samamoodi küsivad su käest palju küsimusi mängu ajal ja sa pead leidma neile kõigile vastused, et tõesti see on ikkagi nagu top meeskond. Ja oli ka ju see paar aastat tagasi, kui nad siin Euroopa liiga võitsid ju, kus läksid nad Barcelonasse kohale 33 000 fänniga, kes ostsid Barcelona fännide käest piletid ära. Ja kõik olid oli nagu Barcelona jaoks võõrsil mäng. Neil ka staadion ja see melu ja kõik see on nagu ikkagi selline suursugun, et neil on väga suur staadion ja alati nagu täis maja, et vahet pole, kes neile külla tuleb, et selles mõttes on see ka üks korralik karukoobas, kus mängida nagu. Jah, et kes seal staadionil käinud on, ei ole käinud, siis ma soovitan minna, et Frankfurdiga lennuühendus meil on hea, pileteid ei ole nagu ülemäära raske saada, aga see atmosfäär, igal pool Saksamaal on kõva, aga ma mäletan, et ma käisin mängu vaatamas, oli väga lahe, ja siis pärast neid videosi kuskil Meistrite liiga mängud, kus nad nagu laulavad, see kuidas staadion varem ei mõelnud selle peale, aga see ongi, kus sa näed, kus betoon tuleb üles alla vastavalt selle, kus inimesed hüppavad, mõtled nagu, et okei, jumala hea, et me insener ei ole või muidu see asi nagu hirmutaks nüüd palju rohkem. Et hullumaja, katel. Järgmine võistkond on Stuttgart, ka kindlasti, ma arvan, mingil määral nõudleja ju sel hooajal ikkagi seal eurokohtadele ja Champions League'ile, et kindlasti ka, ma arvan, nendega ka ju kahtlemata lihtne ei ole kellegil. Ei ole ja minule mängustiililt Bundesliigas meeldibki kõige rohkem Stuttgart, kui ma ausalt ütlen, et see, kuidas nad mängivad ja millised tüübid neil, millised mängijatüübid neil siis sel hooajal on, et üks väga kvaliteetne meeskond, et igas liinis, igal positsioonil on sul ikkagi nagu tipptasemel mängija ja see, kuidas see kõik asi on kokku pandud ja millisena nad nagu väljakul välja näevad, on nagu väga atraktiivne ja huvitav. Kermo, kas sa mäletad, kes on nende peatreener? Oli see Hönes või? Mis see Uli Hönessi, kas äkki vennapoeg oli äkki seal treener, vaata, kui nad ülemine hooaeg tegid väga hea hooaja.
minu meelest oli, aga jah, seal on ka see vasakjalgne keskväljavõlur keskel, see Angelo Stiller jah, keda pannakse paari iga suurema klubiga praegu, on ju, et no Real Madrid väidetavalt üritab teda nii-öelda Toni Kroosi mantlipereks endale tuua, et tõesti Stiller on väga hea, Tõnis Undav on väga hea seal, et väga-väga kvaliteetne meeskond on Stuttgart kahtlemata. jah, et ääreründajad samamoodi, et väga kiired, jõulised sellised, et see on tõesti minule kõige huvitavam ja atraktiivsem meeskond, keda vaadata Bundesliigas nagu. No nii, siit panemegi siis kõikidele silma peale, et ja ärme unusta, et kui Stuttgart võttis viimati tiitli, oli nende tippuründaja Mario Gomez ja nende akadeemiast on tulnud ju minu meelest nii Timo Werner, äkki oligi isegi kas Joshua Kimmich ja keegi oli veel, kelle Leipzig ära ostis, aga et kõva akadeemia klubi ka. Yeah. Et just see on ka Bundesliga puhul lahe, et noortele antakse võimalust. Et Premis ja Itaalias seda väga ei juhtu. Ja ilus karikas on ka ikkagi pildi peal eelmisest toast jäänud. No nii, Offenheim. Mis me Offenheimi kohta oskame öelda? Et nad on ikkagi tabelis hetkel eespool Stuttgartist. No Offenheim on sel hooajal ikkagi tugev, nagu selgelt väga tugev. Aga kas nad on ületanud oma ootusi või ületanud inimeste ootusi, et ikkagi väga kõrgel hetkel? No ma ei oska öelda, sest samamoodi see on üks suurima eelarvega meeskondi Saksamaal, et võib-olla nende fännibaas ja kõik see ei ole nii ajalooline ja suur, aga just need mängijad ja meeskond ja eelarve on ikkagi väga suur, et eelmine hooaeg neil selgelt nende siis taseme kohta ebaõnnestus, aga nad on ka teinud väga palju üleminekuid, et nad on teinud väga selged nagu järeldused eelmast hooajast. Ja sel hooajal nad ikkagi mängivad väga head jalgpalli ja ma ütlen küll, et ma ei ole üllatunud nähes, olles nende vastu mänginud karikas ja liigas, et ma ei ole üldse üllatunud, et nad on nii kõrgel, et see ongi nagu väga hea meeskond. Ma ei mäleta, kas sa oled kuskil välja ka toonud, aga ma tean, et Offenheimil on see ründaja Fisnik Aslani, kes kindlasti on mees, kes ma arvan väga-väga paljudele kaitsjatele peaval valmistab ja ma arvan, et Aslani lagi on meeletu, et kuhu see mees võib välja veel jõuda ka, et Kosovo ründaja, et oled ka tema vastu mänginud? Olen mänginud aga seal on teisi, tema on nagu kindlasti nagu väga ohtlik mängija, aga seal on ka teisi, et see Kramaric näiteks, kes pikalt mänginud seal, et kas ta mingi 40 ei ole juba? Ta mängis mingi 2013. Ei ole, aga 33 midagi sellist, jah. Ta on ikka nagu kogenud ja ta on nagu siuke, sa näed, et ta on nagu siuke kaval rebane seal, et positsiooni valikud, söödud, mida ta leiab, et kogu aeg, kui pall on tema käes, on siuke ärevus on nagu, et sul on nagu midagi võib juhtuda, et seal on nagu teisi häid mängijaid ka, et neil sel aastal tõesti on väga tugev koosluus ja ma ei ole absoluutselt üllatunud, olles nendega 2 korda mänginud, et nad seal kõrgel on. Et potentsiaal on lõpetada ikkagi Champions League positsioonil? Miks mitte ausalt, et see oleks, ma ütleks, et võib-olla Champions League'i positsioon oleks siuke suur üllatus, aga mitte üldse nagu ebarealistlik, et nad on tõesti hea meeskond. Läheme siit siis Red Bull Leipzigi juurde, kellel ikkagi raha nagu muda. Rasenballsport Leipzig on nende ametlik nimi ikkagi. Murupalli spordiklubi. No Leipzig on ka ikkagi meeletud talendid on nad endale kokku ostnud, teame kõik, kes on seal nii-öelda suurmees Jürgen Klopp tagatoas asju liigutab ja kindlasti ma arvan ka üks ebameeldivad punti, kellega mängida Saksamaal ju. Jah, et neil sel hooajal pole eurot ka, siis nende suur fookus ongi nagu liiga peal, et tundub, et see võib-olla see vaheaasta eurost teebki neile head, et nad saavad tagasi sinna meistrite liiga kursile, et hetkel see asi vist sinnapoole on liikumas, et eks aeg näitab, et ma arvan, siin pikalt ei ole vaja midagi kirjeldada, et see on ikkagi suur väljakutse, et meil tuleb nendega kohe mäng ja õnneks meie kodus seekord, et aga jah, väga samamoodi, väga hea meeskond. Mina lihtsalt sulle ka, Karol, et minu jaoks see klubi on ainuke väärtus, mida nad Bundesliigale pakuvad, on see, et nad on Ida-Saksamaal. Muidu minu meelest see klubi võiks olemata olla ka nagu, et Saksamaal on väga palju häid klubisid, mis võiks olemas olla, et kogu see stiil, kuidas see klubi tehti, Saksamaal on täielikult vale ja see on ka põhjus, miks nad kogu aeg vilet saavad ja peavadki saama. No, ma saan aru, mängijad pole süüdi, aga lihtsalt see, kuidas klubi tehti, on täiesti absurd. Jah, et meie klubi vist isegi seda RB-d sinna ette ei pane, kui öeldakse, et ta mängime Leipzigi vastu. Et me ei mängi Red Bull Leipzigiga, vaid mängime Leipzigiga. Et nad ei aktsepteeri nagu mingisuguseid samamoodi väärtusi. Õige, väga hea. Kahjuks või õnneks see keskmine mees, kes seal on, Luis Openda jääb teil nägemata, aga seal on see Baumgartner, see Austria koondislane, siis see on ka väga-väga ohtlik tänasel hooajal olnud, et tuleb korralik andmine ikkagi. Kuule, äkki paned ka, ma nägin paberit, pane ka Karolile kirja, et mida peaks
nagu silmas pidama, vaata. ei, las need asjad teevad ikkagi omad analüütikud ikkagi. Aga nüüd Leverkuseni Bayer Neverlusenist on nad nüüd siis ära saanud, aga uus treener, alustasid nad hooaega Erik ten Hagiga, siis tuli taanlane sinna etteotsa, varasemalt oli Xabi Alonso, et kas said ka võimaluse mängida Xabi Alonso Leverkuseni vastu? Ma mõtlen, vist ei saanud. Et mõlemad mängud vist jäid vahele, jah? Jah, et eks ta kuskil seal lähedal oli, minu siis nagu kui ma vigastada sain, siis kuskil, eks ta seal järgmiste mängude seas kuskil pidi olema ja siis nüüd ma ei ole nende vastu ka mänginud, et olin täpselt väljas, et pole õnnestunud veel ise platsil olla. Ja minu mõnest on meeletu kvaliteediga sats, laenasid veel Victor Boniface'i ka ju Bremen Werderisse ära ja kus juures, ma tean, Germole ei meeldi seda kuulata, Ivanile ei meeldi, Tarmo Kingile ei meeldi, aga XG poolest on nad ikkagi parim sats peale Bayernit liigas. Et ja see on oluline, minu mõnest see näitab pikaajalist tendentsi ja sellepärast ma arvan ka, et Dortmundist nad lõpetavad eespool. Et minu mõnest on ikkagi hea sats peale seda hooaja alguse jama on nad uuesti käima saanud, kui sa vaatad viimast 3 kuud, siis nagu jätavad juba täitsa meeskonna mulje. Ja Leverkuseni mängib ka täpselt samasugust formatsiooni nagu teie minu meelest. Ja no neil need wingbackid, varasemalt siis Grimaldo Frimpong, nüüd on Vasquez seal Frimpongi asemel, aga Grimaldo on jätkuvalt, et Alonso ju rõhutas väga-väga palju sellele ja üldse väga täiuslik meeskond ta Alonso käe all oli. Nüüd võib-olla, tegelikult ei saa öelda tabelis, nad on 3. kohal, midagi halba ju ei ole, aga Erik ten Hagi käe all, ma ei tea, kuidas teie riietusruumis või seal üldse klubis seda asja vaadati, et see oli ju, nad olid suured naerualused ikkagi augustikuus, terve mis seal toimus nagu klubis. No pigem seda šokki tekitas see, kui nad mängisid seal mingi Brasiilia meeskonna reservide vastu ja tulid nagu 4-0-ga või midagi, tuppa, et see tekitas nagu suuri küsimärke, et mis toimub, et pre-season lõpp ja meeskond peaks olema oma parimas vormis ja Flamengo duublilt tuleb 4 tükki, et see on pahandus, ikka suur pahandus. Kas see hakkas mõtlema, äkki meil oli ka liiga kerge pre-season hakkas kahtlust tulema, et kui juba Brasiilias niimoodi loputatakse. Jah, aga nüüd on selles mõttes tundub, et kõik on hästi, et seal, ma ütlen, seal tabeli tipus väga raske on ennustada, kes kuhu positsioonile jääb, et seal on need vahed on nii väiksed ja need meeskonnad on nii võrdsed, et see saab väga põnev olema. Jah, mulle igatahes meeldib, et see Hjulmad on seal nüüd Ten Hagi asemel, aga Dortmundi Borussia hetkel siis Saksamaal teisel kohal olev meeskond kindlasti üritab peavoolu Müncheni Bayerni valmistada, aga vahe on juba 9 punkti ja jaanuarist tundub, et seal ka superstari Ladejemil vist on minek, aga muidu ka ju väga kõva meeskond ja me ei saa üle ega ümber nende kodustaadionist ja nende fännidest. Jah, et neil on see X-faktor alati, et kui keegi ei löö, siis Kirassi ikka lööb, et meie vastu samamoodi olime väga lähedal, mitte nüüd sel hooajal, vaid eelmisel hooajal, aga siis Kirassi lõpus peaga, et jah, eks nende vastu mängimise teebki nende vastu võõrsil mängimise teeb see staadion ka nagu väga raskeks, et kui sul ongi see 80 000 inimest ja see kollane sein seal ja kui sa seal kollase seina ees nurgalööki kaitsid, siis see värav kergelt rapubki, et eks see on üks keeruline väljakutse, jah, aga nagu ma ütlesin seal lõpus, ma ei oska midagi rohkem seal lisada nende meeskonda kvaliteedi suhtes, et nad on nii võrdsed, et see võib minna Stuttgart Dortmund, et see võib minna nii embale kui kumbale poole, et väga raske ennustada. Aga mitu korda sa oled kollase nii-öelda müüri ees seisnud või mänginud siis seal Dortmundi kodus? Mina olen ühe korra, seal me jõudsin nagu ära mängida, et ühe korra minul õnnestunud, jah. Ja loodetavasti tuleb veel neid, aga pigem Dortmund ei ole vist päris see, mis nad on varasemalt olnud või? Ei, mina arvan ikkagi seda, et nagu varasem nende spordidirektor Sorg sõnastas siis, et nende eesmärk ongi kogu aeg võtta top 4 kohad, sellega saavutavad finantsilise stabiilsuse ja see hooaeg, kui Bayern on kehv, võib olla hammustada. Sest Müncheni Bayern kahjuks on Saksamaal vääramatu jõud ja Saksa jalgpall on nagu Šoti jalgpall, et seal on võimalik ainult võita teistel, kui see üks suur paneb, totaalselt kukub nagu vaata, et kahjuks on Bayern nii võimas. Sellel aastal kindlasti jah, aga Dortmund ma ütlen, et sel hooajal kindlasti on tegemas nagu paremat hooaega, et eelmine hooaega nad kindlustasid omale Champions League'i äkki viimase vooruga, et sel hooajal kindlasti stabiilsuse mõttes nagu selge samm edasi, et ja 3 aastat tagasi oli see või oli see juba 4 aastat tagasi? Minu vanus hakkavad juba need aastad segamini minema, aga kui vaata viimasel päeval Dortmund pidi võitma
ja siis nad ei võitnud ja kaotasid Bundesliga siis Bayernile. Tiitli kaotsid viimasel Ja Sebastian Haller pani veel penalti ka mööda. eksis jah. mängis äkki, kas nad mängid Mainziga vist äkki oli jah. Kölniga või ma mäletan, isegi vaatasin seda mängu. See oli ikka õudne, ma mäletan, olin ühel sünnipäeval nagu ja siis vaatad seal nagu lihtsalt. Ma tean, et Dortmundi suurfänn Kohver on rääkinud, et tema selle mängu ei vaadanudki ja oli öelnud kohe ära, et nad kaotavad selle mängu, et oli vist puhkusel olnud kuskil ja siis teadis kohe, et ei hakka ma nagu ajurakke sinna pahenema, et läks Dortmundil jah, tol päeval kehvasti. Aga noh, nagu öeldud, sai vääramatu jõud Müncheni, Bayern, said ise ka just Allianzil mängida ja see hoos, mis on nende tipuründaja Harry Kane ka, see on ju jõhker, et top 3 nad jagavad Erling Haalandi, Kylian Mbappéga, et vääramatu jõud. Ja uskumatu, Vincent Kompany on selle sassi treener. Aga mäletan, ma ütlesin sulle, et Kompany paneb ja mängima. Kuule, mina paneks ka nad mängima. Rahu. Aga ei, Müncheni Bayern tabeli liider selle hooaja, ma arvan, üks võib-olla Euroopas parimaid meeskondi, et jah, Champions League'is nad ju Arsenalile kaotsid, aga koduliigas nad ikkagi vääramatu jõud. Jah, et see me arutamegi omakiskis ka, et kas tuleb hooaeg, kus minnaksegi läbi 0 kaotusega, et praegu tundub küll seda moodi, et Union Berliin vist oli lähedal ja Mainz oli lähedal. Teie olite lähedal. Jah, et Mainzis oli lähedal, et võita lausa, me olime lähedal, et viik saada, et aga hetkel, kui ma räägin, kui sa need mängud ka kõik lõpud suudad enda kasuks pöörata, siis see on nagu mingisugune indikaator selgelt, et asjad toimivad ja see tiitli võit või see ei tohiks olla nagu suur küsimus, et kui sellised mängud ka kõik sulle tulevad, et tõesti hetkel on Kas Leverkusen suutis ka 0 kaotusega teha või ma eksin? Kas näkki 1 kaotuse lõpus said või? Meil tule meelde, minu meelest Leverkusen oli ka midagi säärast seal, aga jah, Müncheni Bayerni praegu on küll, et no, mina arvan, et Müncheni Bayerni ainult üks asi saab, või noh, ütleme nii, et üks suur küsimus on minu meelest nende puhul on Harry Kane, et kui sa võtad Harry Kane'i välja, see on iga tiimiga, kui võtta nende parim mängija või nende ohtliku mängija välja, mis siis saab, ütleme, kui sul kevadel tulevad need meistrite liiga tähtsad mängud ka, paratamatult saab ta liigas puhkust, ma arvan, mingid mängud talle puhkust antakse, oleks mõistlik, suvel ju MM ka tulemas, et Bayern ilma Kane'ita, ma arvan, on ikkagi märksa hammustatavam kui nagu Bayern koos Kane'iga, et ma arvan, et sellepärast kaotust, et aega ei tule. No jaa, aga meeletus oos on ka Luis Diaz ja Michael oli see, kes seal teevad ka ikkagi meeletud numbrid, et mulle üks olukord jäigi seal Allianz Arenal meelde, kuidas Luis Diaz, kas oligi sinu ees selle palli suutis kuidagi Kane'ile sööta, et ma ei tea, see lihtsalt ongi see nii pisi detailides lõppude lõpuks kinni, et kuidas nad suudavad neid mänge ikkagi endale tuua, et palju pole vaja. Ei ole palju vaja ja ma ütlengi, et kui Harry Kane'il on jalg vaba, siis sahiseb, pigem sahiseb jah, et see täpsus, löögitugevus ja see realiseerimisprotsent on nagu ülikõrge, et kui ta kuskilt mööda lööb, siis sa tunned, et ma pääsesin nagu, et kui tal jalg vaba ja ta löögile asendi sisse võtab juba, siis pigem sahiseb jah. Et saab jah sarnase näite tuua, et kui kodutöö jääb tegemata, aga õpetaja ei kontrolli sind. umbes midagi sellist, et kui ta ära ei löö nagu või 25 mängu 30 ära, et kõiki selle peale kokku, et see on ulme number. No. Aga lähme siis teie juurde. St. Pauli hetkel olete sellele kohal, kus te peaksite mängima nii-öelda play-offi, siis ülemineku mängija. Et aga tõusta on veel küll aga. Jah, et ikka eesmärk on see ilma nende üleminekut mängudeta see asi nagu hooaja lõpus kontrolli alla saada, et praegu me seal ei ole, aga õnneks need vahed on nii väiksed ja loodame, et me oleme sellest mõõnast ka nagu üle saanud, et me endale sellega head ei teinud. No vahepeal ikkagi oli seis ikkagi päris täbar ja juba jutud ju käisid ka, et kas tuleb treeneri vahetus, kui tuleb treeneri vahetus, mismoodi võib see sind mõjutada, kas tuleb uus taktikaformatsioon, et neid küsimärke oli vahepeal nii palju õhus, aga nüüd detsembrikuus oli tõesti väga, väga hea. Jah, et see oli meile ka nagu värske õhk, et need asjad, mida me teeme, nägime, need asjad, mida me teeme, kui me teeme grammi võrra siin ja seal paremini, et need toimivad, et varem jah, lihtsalt mõned mängud seal selles pikas kaotusseerias me lihtsalt kuidagi ei suutnud endast või me ei saanud nagu neid asju nii täpselt paika, kui me oleks tahtnud, et ma ei tea, mis need põhjused olid, kõik ju lähevad endast nagu parimat andma, aga lihtsalt ei õnnestunud, et isegi, et kui mõelda, et me oleme 8 mängu järjest kaotanud ja me ei ole nagu veel nagu selles punases tsoonis täitsa, et selles mõttes peame nagu
rahul olema, et ma arvan meeskond, kes kaotab siin, mitu mängu üldse olnud on, et mingi 14 või 13, 15 ja sa 8 kaotad, et 9 kaotad, et selles mõttes noh, praegu liigume nagu õigel no päris seda öelda vist ei saa, et me teame, kus me oleme ja, või kus me tuleme ja kus me oleme, et päris seda vist öelda ei saa ja ei pea, aga praegu su keskkaitse trio oled sa Smithi ja kas Vahi? Vaal jah, et Smithiga minu meelest on väga hea chemistry, nii palju, kui ma olen mänge näinud ja kommenteerinud, et aga noh, ma ei taha siin niimoodi välja öelda, aga see vahepeal sealt paremalt poolt kuidagi käriseb. ei, ma niimoodi konkreetselt ei ütleks kust või mis käriseb, aga kui käriseb, siis ikkagi kollektiivselt, et aga ma olen Smithi ja Vaaliga mänginud koos 3. aasta nüüd, saab kohe täis, et me üksteist teame ja tunneme väga hästi, et oleme nagu sellest raskest teisest Bundesliigast nagu üles tõusnud ja me oleme nagu koos läbi elanud palju, et meil on omavahel niisugune hea bond ja me oleme niisugune väike maffia seal taga, et proovime asju seal kuidagi korras hoida. Et kui käib plaks, siis teate, et nüüd on suluseisu lõksu vaja teha ja hoppa. Jah, eks Erik teab juba, kui ma karjun talle midagi mängu ajal ja see hääletoon on teistsugune, siis ta teab, et pahandus on majak, et mida vaja nagu see on nagu appikarja umbes nagu. Aga kui hästi üldse kuulda on Bundesliga väljakul seda? No on ikka, me ju üksteisele karjume seal. Pead ikka täies kõrist laskma või nagu... No jah, et see ongi see, et kui ma täies kõrist karjun, siis Erik teab, et jama majas, et ta isegi palli ei vaata enam, ta lihtsalt hakkab oma värava pooli jooksma nagu, et... Pärast mängu hääl ära ka? Ei, nii hull ei ole. Ega ta fänn ei ole? Ei, nii hull ei ole, jah. Aga me teame jah üksteist nagu hästi ja eraelus saame ka just Erikuga ma saan nagu hästi läbi, et selles mõttes meil on nagu hea bond. Aga ongi, et sa tõid välja ka, et Bundesliga 2-st olete 3 ära toonud, et mis see intensiivsus vahe on, siis kui ma küsin niimoodi, et Bundesliga 2 top-mängud versus Bundesliga nii-öelda need 6 punkti mängud Mainziga näiteks ja siis veel toome Müncheni Bayerniga. No ma ütleks, et see mäng on nagu võib-olla teises Bundesligas kohati intensiivsem, kuna seda jooksmist on nii palju rohkem, et see mäng on rohkem nagu pilla-palla, et seda et mäng rõhub rohkem füüsilisusele ja sellele jooksule, et Bundesligas võib-olla on taktika ja tehnika nagu, et meeskonnad kõik ei pressi ülevalt, et seistakse keskplokis, oodatakse rahulikult ja nii edasi, et see nagu paratamatult viib ka nagu mängutempo veidi alla, et teises Bundesligas sa lähed mängima, ma ei tea, Karlsruhesse ja sul on mees mehe vastu üle väljaku käivad kaasas, et jooksevad nagu hullud, et ja proovi sa neid maha murde seal, et väga keeruline. Et intensiivsuse mõttes ma ütleks kohati isegi teine Bundesliga on nagu jooksu ja selle pikkade pallide, duellide ja kõik selles mõttes isegi nagu raskem. Intervalle rohkem siis nii-öelda. Jah, just. Et... Aga kas see on ka võib-olla üks põhjus, miks karikasarjadest sageli need Saksa madalaliiga klubid nii-öelda nagu kõrgliga klubide vastu nüüd edu saavutavad, et ongi nende jaoks kõige suurem mäng põhimõtteliselt hooajal, ongi see kõrge intensiivsus, Bundesliga klubis on võib-olla ehmatab ka ära, et keegi paneb seal meest nagu vaata, et on ju hoopis teise intensiivsusega, et kas see võib olla ka üks edu nende madalamate liiga klubidele? Kindlasti jah, et see üleminek ei ole nagu nende jaoks võib-olla nii suur, et ja 1 ja 2 ja 3 mängu lõikes, mis seal karikas vaja võita on, et sa võid nagu õnnestuda, et võib-olla pikas jooksus nad jääksid alla kvaliteediga, et mis ongi nagu väga suur vahe on ka see, et teises Bundesligas see ründaja võib-olla ei löö sealt ära, kus Bundesligas ta paneb nagu kindlasti sisse selle palli, et seal on need nüansid, et teises Bundesligas vaatad 20 pealt lööb, et las see lööb nagu, aga Bundesligas hüppad sinna ette igat moodi, proovid nagu blokkida, et see vahe tuleb just nagu individuaalse kvaliteedi pealt, et aga kollektiivselt nad suudavad ju, karikas ongi üks mäng, nad teavad, et vastas on samamoodi pinge nagu, et see ongi võimalik. No väga vahva lugu oli see Saarbrücken, kes lükkas Müncheni Bayerni välja ja jõudis ikkagi päris kaugele välja ka, kas sinna veerand või isegi poolfinaali, et see oli tõesti väga, väga vahva aasta. Aga EpicBet on teinud sellise vahva koefitsiendi ka ja ma ütlen, et see koefitsient on teile väga hea ikkagi, et ei kuku Bundesliga 2. Oota, see, mida kõrgem, seda parem või? Jah. Okei. Seda väiksem nagu... Ehk siis Heidenheim tõenäoliselt langeb. Mainz meie, et siis Mainz kukub on tõenäolisem kui meie. Okay. Aga see võib olla ka see Karoli koefitsient mängus vaata, et siin... Ei, see on analüütikute enda. Aga loodame, et ikkagi ilusti jätab püsima. Loodame, et sinna tekib keegi veel vahele ja meie läheme sealt sellest kindlasti. võrrandist välja praegu, nagu loodame, et sinna tekib... Poleks midagi selle vastu, kui Wolfsburg näiteks enne kukuks. Ma lihtsalt edastan oma jõulusoovid, uusaastasoovid, näärisoovid. Et sellised alati tore, kui mingi suurklubi ka natuke alla kukub. Aga Karol, ma tahaks veel sult küsida, et kui me räägime siin sellest nagu
Bundesligasse sellest, et sa ikkagi eelnevalt, kui mul nüüd õigesti meeles on, sa mängisid ju, küll sa mängisid Zürichis, Levskis, Etifakis, Aigis, Bredas, oli Bredas. CSKA Sofias, mitte Levski Levski, Sofias. vabandust. CSKA-s oli, jah, et ma praegu Bulgaarias pole. aga jah, sul oli õige nimekiri. Aga Breda, et see oli sul siis teine välisklubi? jah, see oli teine välisklubi. Ja kaua sul seal olid? Äkki ma olin aasta ja pool, kui ma ei eksi. Okay. Et ma läksin ära jaanuaris või veebruaris või märtsis, et ma läksin nagu enne hooaja lõppu läksin ära. Aga kuidas sul on, kas sul on pidevalt on nagu üks agent või oled sa neid vahetanud? Ei, ma agente olen vahetanud ikkagi, et ma olen tee peal aru saanud, kellega mul klapib paremini ja kellega ei klapi, et nagu ikka elus inimestega samamoodi, et keda usaldad rohkem, keda vähem. Okei, aga ma mõtlen, vaata, et ma ise olen pikalt mõelnud, et mis on nagu Eesti mängijate see nii-öelda, mulle endale võib-olla tundub, et võib-olla natuke karjäärist tagasi hoiab, et agentidega nagu minnakse kuidagi nagu kuidas öelda, võiks leida paremad agendid võib-olla, et võib-olla mõnda mängijat turundatakse paremini või mõnel agendil on paremad tutvused. Kuidas sina üldse oma agendi leidsid? Mina leidsin praeguse agendi siis. Mu sõber aitas mind sellega, kuna sõber teadis mulle, et ma hakkan agenti vahetama. Sõber Martin, siis kui sa seda podcasti kuuled, et ma pole seda kunagi kellelegi rääkinud tegelikult, et sõber Martin kirjutas sellise kirja ja ta tahtis kirjutada ka ühele agentuurile vist, aga ta pani kõigile agentuuridele nagu, et selline mängija on saadaval ja siis sealt tuli tagasi äkki mingi 3 või 4 vastet, sealt mingist 25 agentuurist ja siis sealt mulle kirjutas üks Austria agent nagu ja ma ütlen, et jumal tänatud, et see nii läks, et ma olen väga tänulik sellel Martinile siis ja tänulik agendile samamoodi, et ma olen nagu väga rahul selle inimesega, kes praegu töötab, ma näen tõsiselt, ta on nagu samasuguse mentaliteediga nagu mina, ta on nagu tööinimene, et iga transfer window, mis on olnud, ta on toonud mulle mingisuguse pakkumise nagu, ja isegi kui ma küsin nagu, et ütleb mulle, Karol, sealt on huvi, kui sa annad rohelise tule, siis me saame siit nagu konkreetselt nagu edasi minna, et huvi on nagu konkreetne, et iga transfer window käib mingi töö nagu, et varasemalt mul karjääris sellist asja ei olnud, et ma pidin ise nagu suruma kogu aeg inimesi ja nii edasi, et nüüd on see olukord nagu täiesti vastupidi. Aga kas ta siis pakub seda sulle välja ainult siis, kui on need transfer window perioodid, et muidu saaksid nagu keskenduda või kui mingi huvi on, siis sa nagu jooksvalt saad teada umbes, ma ei tea, novembri keskel, et kuule, et siin on jutt, et võib-olla, et Freiburg tahab sind nagu, et mis sa arvad? Või tuleb ainult kindlatel perioodidel? Ei, see on pigem niimoodi, et ta teab enam-vähem nagu, me oleme ikkagi paika pannud, mis suunas me nagu liigume, et ta teab, et kui tuleb sellest suunast, kuhu me liigume, mingisugune pakkumine, siis ta räägib sellest mulle kohe nagu ja siis me arutame neid asju ja nii edasi, aga kui on mingisugune nagu potentsiaalselt huvitav asi, ehk siis võib-olla see ei ole nagu esimene valik, et siis me räägime nendest asjadest nagu, või need asjad tulevad kuidagi tema lauale või ta töötab ka nende asjade nimel, et nad oleks kogu aeg nagu saadaval, siis et siis me räägime nendest nagu jah, pigem nagu seal üleminekuperioodi kuskil keskel ja nii edasi, et jah. Okei, aga tulles tagasi korra siis sinu Araabia seiklustesse, et praegu mängivad seal Saudi Araabia liigas igasugused Milinkovic, Savitsid, Mitrovicid, Ronaldod ja muud Kermo lemmikmängijad, et kui erinev oli siis seal mängida, et ma olen kuulnud, et sa oled seal öelnud, et vahepeal oli veider, keskkaitses paariline tõmbab minema nagu, et läheb ka väravaid lööma, et oli vahepeal siuke nagu natuke arusaamatu, et täitsa teistsugune nagu Euroopa mäng, et miks sa üldse nagu Aigis sinna Etifaki nagu läksid, et kas oligi siis finantsiliselt hea pakkumine või mis see mõte oli, no, kui me räägime karjääri planeerimisest nagu, et ja kindlasti see eesmärk ei olnud sinna minna, aga sel hetkel, ma ütlen ausalt, mul läks esimene hooaeg Aigis nagu väga hästi, ma tahtsin teha ühe hooaja veel hästi ja siis nagu proovida minna, aga see teine hooaeg, kui ma eksi, oli koroona hooaeg ka, et see mul ei õnnestunud nii hästi endal ka nagu, et mul ei olnud nagu nii hea hooaeg, et ma oleks saanud selle pealt nagu Euroopas kuskile minna, aga ma ära tahtsin nagu Aigist minna, ma tundsin, et mul on vaja midagi uut, et treeneriga ka ma mängisin kogu aeg, aga mul ei olnud kõige parem nagu klapp ja ma tundsin, et treener võib hakata ka seal mingisuguseid asju välja mõtlema nagu, et ja siis ma tahtsin nagu ära minna ja siis mu agent leidis mulle Saudi Araabia, aga see ei olnud niimoodi, et ma nüüd kohe sain selle pakkumise ja kohe tormasin, et tegelikult see oli ikkagi siuke, nende poolt läks see nagu ikkagi nagu nende jaoks oli see ikkagi nagu viimase piirini minek, et ma ootasin ju 3 nädalat,
et minna, et nende poolt tuli ka lõpuks öeldi, et kas nüüd või mitte kunagi ja siis ma võtsin selle otsuse vastu, et kindlasti see oli väga suurelt finantsiliste kaalutlustega tehtud otsus, et seal ma ei tea, teadsin, et võib-olla mingisugused uksed tänu selle võivad elu lõpuni kinni jääda, aga ma proovisin sel hetkel mõelda nii, et ma lähen sinna ja siis teen seal nii hästi kui saan ja nii pika karjääri kui saan, et olin nagu selle otsusega leppinud. Aga jah, ma ei sobinud sinna absoluutselt, et see ei olnud nagu minu koht. Siin et siin tuletame meelde selle hea tsitaadi, et mis sobib kuumaverelisele lõunamaalasele, ei sobi põhjamaalasele. Oli kunagi Itaaliasse minevate noori jalgpallurite kohta tsitaat. Aga jah, mina mõtlen seda, et minu meelest jumala arusaadav, et mängija läheb Saudi Araabiasse, et oled ikkagi ju tegelikult ka nagu profi jalgpallur, ütleme mäng meeldib ka, aga sa pead ikkagi sellega nii-öelda kindlustama oma tulevikku, on ju. Ja minu mälu järgi on Saudi Araabiasse üks eestlane läks kunagi sinna veel. Kas sa tead, kes? Mul ei ole õrna aimu ka ausalt. Minu mõelest läks sinna kunagi praegune Levadia peatreener, kes ühtegi mängu ei pidanud, tuli lõppu sinna veel kohtukeisid, et oma raha kätte saaks. Mingi aasta 2003 või 2004 ta lõi Flora eest ülipalju väravaid. Minu arust see oli Kuveidi. Ei olnud Kuveidi, minu arust oli Saudi Araabia, oli Kuveit või? Siis ma eksin. Kuveidis on need eestlasi nii palju käinud. Aga okei, siis ma eksin, vabandust. Aga jah, selles mõttes seal ongi keeruline, et me oleme ikkagi harjunud teistsuguste asjadega, me oleme harjunud mingisuguse korrapärasusega, mingisuguse distsipliiniga ja nii edasi, et seal ikkagi sellist asja ei eksisteeri, et pärast trenni prügi, mis teibid asjad, need ei käi prügikasti, need käivad sinna põrandale maha, kõik must pesu, mis sul on Euroopas, sa paned selle ilusti kuskile kindlasse kohta, see pestakse ära, tuuaks sulle sinna see kohta tagasi, seal visati kõik maha, et mul on päris ägedad videod telefonis, kui ma lähen riiesruumist ära ja vaatan lihtsalt, et see on nagu siuke prügimägi. Täielik korraga. Jah, et putsad jäetakse, üks putsa on seal riiesruumi otsas, teine on seal, et kuidagi nad saavad jälle kuskil keskel kokku, et mängija saaks need võtta, aga siukest jah, ma ütleks, korra päratuid olukordi on ikkagi väga palju, et samamoodi spordidirektorid, palga maksmised, kõik siuksed asjad, et ma tahaks öelda, et äkki praegult on nüüd seis parem kui toona oli, aga muidugi kindel olla ei saa. No samas on seal ju nii Aimeric Laporte on välja öelnud, et siin liigas peavad asjad muutuma, et välismängijad siia jääksid, on ütleme, Ronaldo saab oma rahad kätte, aga on teised mängijad seal ka kurtnud selle üle, kuidas selle asjaajamine käib, et eks ole. Meil on samamoodi probleeme, et meie siis välismaalased saame palka, sest meil on nagu leping, et kui sa ei saa mingi aeg palka, saad minna FIFAsse. Et aga kohalikud ei olnud palka saanud ja me läksime mängule, aga kohalikud olid siis kuulnud, et meie olime välismaalased olid palka saanud, siis me mängime mängu ära ja saime selle mängu tappa ja kohalikud ei liigutanud nagu ühtegi sõrme ka selle mängu jooksul ja siis pärast mängu nad ütlesid, et meile te ei maksnud, et meil on suva, et me ei peagi pingutama, et makske meile ka siis. Et niimoodi on nagu raske tulemust teha ja ise hästi mängida ja silma paista, kui kollektiiv ümber nagu väga seda ei soosi, et nii NRL-id sõita, jah, et mõtlengi, et kui sa nagu kaitsemängijana sul on vaja ka teisi mängijaid, et hästi kaitsta, et kui sa kogu aeg üksi, ma ütlen, et ma nüüd üksi seal kaitsesin, et kui sa seal kaitsed nagu mitte motiveeritult neid asju, siis juhtubki pahandusi ja sa ise jäädki võib-olla seal lollidesse olukordadesse ja oledki see viimane mees seal kuskil ja nii edasi, et neid olukordi oli hästi palju, kus spordidirektorid samamoodi ei rääkinud ausalt, kuidas asjad on ja lubasid meile, et kõik palgad tulevad ja kuu aeg hiljem ikkagi midagi ei ole tulnud ja nii edasi, et selliseid asju oli nagu hästi palju, et lõpuks sa harjud sellega ära ja tänasel päeval ma saan öelda, et klubil ei ole minu ees enam mingit kohustusi, et nad ikkagi nagu kõik likvideerivad, et see on nagu ikkagi positiivne. Aga viimaseks teemaks tooks välja siis ka meie oma Eesti koondise, et kuidas sa vaatad, jah, väga palju sa mängida ei jõudnud, on ju koondisest möödunud kalendriaastal, aga kuidas sa vaatad Eesti koondisele otsa aastal 2025 ja mida sa näed tuleval aastal 2026? No, kas rahvuste grupid on juba loositud, ei ole vist veebruaris vist ehk loositakse? Rahvuste liigad veel ei ole loositud, jah. Okei, et see peaks tulema, et 2025, no vist olen öelnud ka, et oleks ise nagu personaalselt tahtnud nagu rohkem ja arvan mängijad samamoodi, et meil see on rohkem peidus, kui me endast kätte saime, mina arvan, et aga see jääb ka kõik mängijate individuaalse esituse ja tahte ja kõige selle taha ka, et
kui palju me oleme nõus investeerima ja pingutama ja nii edasi, et ma arvan, meis on rohkem sees ja ma loodan, et see tulev aasta siis me suudame ka oma potentsiaali nagu ära realiseerida, et need vastased, kes meile siis eeldatavasti grupist C või grupi C kokku tulevad, et need peaksid olema ka nii-öelda siis nagu meie kaliibri meeskonnad, et me ei pea Itaaliaga võõrsil ja kodus siin möllama, et me saamegi kõik mängud nagu oma siis kaalukategooriast nii-öelda ja saabki olema huvitav näha, kuidas me suudame nende vastu nagu hakkama saada. Tegelikult oli ju viimane koondisakene, minu meelest oli väga positiivne, et jah, mäng Norrale me kaotsime, aga minu meelest seal sai väga palju positiivseid asju võtta ja me teame, kui tähtis mäng see ju Norrale oli ja midagi, ma ei tea, halba küll öelda ei saaks ja lõpuks võitsime ju Küprost, et ja veidi meenutas küll nagu vana aja koroona läks tagasi, see kõik see staadioni melu ja ümber, aga loeb see, et me selle mängu võitsime ja ma arvan, et tõesti pigem ju väga heade tunnetega võiksime minna tulevasse aastasse. No kindlasti optimismiga, et mina näen, olles selles protsessis sees, ma näen, et meil on nagu kvaliteet olemas, treenerid on olemas, taktikad, asjad, meil on kõik nagu hästi paigas, et nüüd me peamegi saama sellega väljakule kõik 100% endast kätte, et meil on, ma ütlen ausalt, et miks mitte Slovakkiat, Sloveeniat, kes need meeskonnad on, et nad on head meeskonnad kindlasti, ma ei väida vastupidist, aga miks ei võiks me liikuda sinna suunas, et meil on ka nende vastu nagu reaalsed variandid nagu. Mina olen täiesti nõus ja kui mina vaatan seda tiimi paberil, siis ma ütlen ausalt, et ma ei mäleta, millal ma oleks olnud niivõrd optimistlik. Minu meelest väga positiivne on see, et meil on mängijad välja läinud, vaata, et tõuges läks ka nüüd Rootsi kõrgliigasse, Soomes tõusis nüüd Norra meistrikasse, mis Norra meistriliiga on ülitasemel liiga, ja et seda sisu peaks olema ja kui sa oled välismaal, sa pead niikuinii iga nädal trennis ja tõestama ja mängudes ka, et ma arvan, et Eestis jäämine selles suhtes on võib-olla, sa oled ikkagi natuke lihtsam on olla siin kui välismaal nagu, ja see legionäri kohustus ikkagi välismaal paneb mingi ekstra vastutuse ja minu meelest ka ma näen sellel tiimil ülipalju potentsiaali ja ma lihtsalt loodan seda, et kõik 25 aastal jalgpallis toimunu jääb aastasse 25 ja et publik tuleks uue entusiasmiga peale, sest teil on mina usun. No eks me peame publikule ise seda entusiasmiga mingisuguste esitustega pakkuma, et väga lihtne on inimestele öelda, et tule vaata Eesti koondise äge ja kõik see, aga inimene tuleb staadionile, tahab mingit emotsiooni ka saada, et kui varasemalt on eelnevate treeneritega mingid väga halvad kogemused all, siis võib-olla see nagu tümitab seda tulekut veidi, aga me töötame selle nimel, et need tulemused ja asjad kõik ikkagi nagu paika saada, et see asi ikkagi edasi liiguks ja meie samamoodi individuaalselt kui ka meeskonnana teeksime nagu selge sammu nagu selle rahvuste liigaga edasi, et mängijad peavad ja mina samamoodi, kõik peame aru saama, et see on meie jaoks nagu hea võimalus. Ma usun, et me kõik usume, et head ajad on ees, aga suured tänud, Karol, et sa tulid ja leidsid aega meie jaoks ja soovime sulle ka kõike paremat. Aitäh, teile samuti. Aitäh, Karol, ja teie, kallid meie kuulajad-vaatajad, kindlasti subscribe'ige Tribüünile, toetage Buy Me a Coffee's meid, siis saab kõik need Tribüüni podcastid toimida, siis saab toimida 12. mängi episood, kus Tribüün käis ka Karol Metsal külas, et aitäh teile, kes te olete juba toetanud, aitate sellel asjal toimuda. Meie poolt ei midagi muud kui ilusat uue aasta jätku.